Guys, sob manu bhale ase, lai bhal thakibo bhabi ase, sob manu bi. Moi khan bi bhal ase, Isu morom pra etia tak to apni khan bi bhal thakibo hope kuri ase. To aji ekta kam nimite yate Kitosa bosti te ahina ase, inspection ahina ase CMO khan logote. To medical te thakise koile to director te boile bi, outpost te boile bi, to inspection to hodai berai thake. Director te boise koile to Kiphire, Mon, Tuensang no ena khan journey kure. Hoile bi Kohima te to CMO la under te kiman bosti ase, etu hi berai to. Iman dukh bi nai, hoi, bera to berai. Ene beraile to nohobo to na. To etu karne hodai berai thake, bera to hoile bi aji ahina ase, apni khan ke bi dekhai dibo. Moikhan kot kot te bera wala ase, yate etia Kitosa. Bar bar bi pronounce kuribo napare. To tate pra Mima jabo, ena hoina apni khan ke ki ki log pabo dekhai dibo, alsi nakurina sai thakibi de. Aro manu la hospital dekhai dibo, kiman sapha ase. Aro Kohima osor te thakile ekdam eneka thakibo bhabi na. To rasta khan bi kina ase dekhai dibo apni khan ke. Skip nakurina sabi de. Sorry guys, Kitosa laga hospital ase etu. Ami khan ete pahunchise, aro alag jaga te bi jabole ase. Sana manu la bosti la hospital tu eman sapha ase. Sundor ase, sundor jaga. Kitosa, Kitosa. Ase mela gari. Sundor ase. Bosti la hoile sapha ase, patient la room khan bi. Patient laga aro yate toh kobo gole bishi toh nai hoile bi pharmacist khan toh ami khan toh najane hoile bi etu dibo lage nohole dawa nadibo enika koi na. Ho gaya, ho gaya, tai khan report di ase, moi la boss te. Board khan dekhai dibo apni khan. Jaga toh sundor ase, guys. Bahut, bahut pyara hai. Jaga bi sundor ase, manu bi sundor ase. Manu la jaga toh eman sundor jaga te banai na. Aro guys, bosti toh u phane ase de, piche side te ase. Bosti sabole jabole thaka toh dur ase. Toh ephane hoise koile toh ei Pfutsero side te hoise ephane. Toh ephane hoise koile Mao. Aro etu khan toh Japho peak khan. Japho la ase etu. Bosti sabole mon ase, hoile bi dur ase, olop dur ase, olop dur te jabo lage. Piche te jodi jaise koile toh, jai na apni khan ke bosti bi dekhai dibo. Aro etu moi la partner Kishan, Kishan sahab ahise moi logot te. Ustad deputy CM moi logot te ahise. Toh ase guys, alsi nakurina sabi, moi ki ki pabo dekhai dibo, dekhabole saman thakise koile toh. Board tu kuntu ase? Utu ase? Ha? Board tu etu ase. To board tu nalage na, manu thakile hoise. Yeah. This one, this one, this one. This one. Ma na thaka bosti te ekta bi nai hola na. Te ma, ma, ma bosti te koa. Ma, matlab manu. To manu la bosti, manu la bosti niki sob. Jana to jane ta, manu na, naam na. Huni thaka na bi thaki jai na bosti to. Ekta bosti bi maiki laga naam bi ase na nai? Ajikali. Mota laga naam tu bishi bosti laga naam ase. Ase nai? Uta uti kuri na. Apni ekta bosti khulibi na? Hoi, ami kali bosti. Etu bi sundor hobo de. Hoi, khulibo de. Etia ami khan jaka la bosti ase to. Kezo village. Kezo na. Jaka to sundor ase. Yate bi sub center ekta ase nohoi? Nai, nai, nai. Niche te ase. Town Kezo, Kezo koile bishi. Kezo town kot? Tate sub Kezo town. Etia moi khan etu Kezo town hoina ulai jabo to na. Etu CHC to hoile town hobo lage. Etu town nohoi. Population to bishi naki, CHC na. Kote? Kote? Church naki bhabisile. Church to church ase, Catholic nohoi. Angami la bosti jale church to bhorta dikhibo. Church to bishi ase. Ami khan phale to ekta bosti ekta church thakibo de. Duita church ekta bosti. Baptist ase na. Bosti to chutu de sapa bhal ase. Hoise guys, etia moi khan Mima la bosti punchise, aro Mima la bosti dekhai dibo de, dusra bosti age de, first jaga tate para ahina Mima te punchise. Etu Mima tu kun la bosti ase koile tu, etu Vilili contractor khan la bosti ase. Manu la tu, manu la bosti tu sapa sundur bi ase, Kohima bi dikhe. To apni khan ke dekhai dibo de, aru chino para sabi de, sundur jaga ase. View bishi bhal ase Mima para na. Jaga sabole moi dekhai dibo de jaga. Chai na guys, nazara dekho. Zafu dukan ase. Chakama de ase de guys. Etu ase Chakama. Cloud pura full hoina ase Zafu mountain te to. Jaga kiman bi sundur na jaga to. Bosti khan toh ena ase, bosti la ghor khan. Contractor dangor, Nagaland te dangor contractor khan la bosti ase, kile sundor nahobo na. Ase. Mountain khan toh sai na. Sundor ase. Oh, pani toh. Etu toh Pfutsero side khan hoise. Aro Kohima side te gari, guys. This is motu ase, moikhan la Kohima town toh. Etu ase. Sundor ase na? Jaga toh. Manu la bosti toh na, guys, alag hi sundor ase. Sita siti pa ase. Biya toh nohoi. Jaga means like, bosti toh jaga te thaki na. Jaga biya hoile toh bosti kiman ghor khan bhal thakile bi kam nai toh na, sundor na dikhi toh. Toh sabi, etu toh bosti eneka ase, bosti sundor ase toh jaga kile bhal, jaga eman sundor ase, bosti kile bhal nahobo. Oh, bor moja ase. Jaga moi ase, etia moikhan etu Imphal highway te olai jabo hoise. Eman time nalagibo etia toh, aro etia para kuntu kuntu bosti jabo kobo sabo. Ena hoina olai jabo. Post khan jaga ja ase etia toh. Tai khan ki ki hospital khan banabole la jaga ja ase hola. Jaga ja ase sob. Etu area lamba dangor kiman ase etu meter na, etu para sob measurement kuri kene ase. Thik ase, thik ase. Etu hi ase, eman tak ase. Apuni khan na, at least ama khan etu possibility ekta thake toh. How to approach na, main road te. To main road te touch kuribole 100 feet ase, nohole 60 feet ase. Etu ekta apuni khan ekta eneka banai na, etu kurina map banai le, etu population tu eni office te bi olai jabo. Eneka apuni khan bi kuribo lage na. Etu aro etu hua logot ketia proposal ahibo, first tu hoile ama khan etia toh before any construction pathor dibo, ama khan toh pathor di thake. To ajikali post te, post aro perimeter first hobo. Etu thik kuri kene etu piche te MOU aro affidavit kurise nohole hobo. Nohoise hoile etia ki jhamela pai ase, etu he pabole ase. Poila bi yate nohoi na bishi jaga te etu nohoa karne pai ase toh. So etia toh ama khan knowledge hoi jaise. First we have to know the area. Aro approach, main road approach tu kiman ase. Etu bi sabo toh. Ghas khan tu na, dangor dangor ghas tu ekta bi nakatibi de. Niche choto etu grass khan safa kuribi de. Etu tu eneka he ghor banaise koile bi eneka he thakibole mon ase. Scenery tu. Dangor ghas ekta bi nakatibi. Choto choto kati kun jaga te ghor banabole etu jaga te he kiba kuribo. Natural beauty thakibo lage. Janise na? Ghas nakatibi. Choto khan he etu clear kuri kene thakibi, moikhan boundary laga bi ami khan bi ahibo pare. Etu ase, etu upgrade kuribo lagi ase. Moi jaga olop dekhai dibo de bosti la. Ground, ground sabo, ground sabo, ground. Yeah. Opor te mountain ase, eman sundor jaga te cloud bohi na ase. Cloud bohi na ase, cloud bohi kene. Dekha na. Ground ase yate. Tahan la ground ase. See. Jaga tu na sundor ase, ghor te sita yate koa ase. Age te bi koise bosti tu hoile jaga opor te thake. Jaga bhal hoile tu kina hoile bosti tu sundor dikhi na. Kobo gole je ami khan side te Kiphire, Mon te Tuensang, Noklak phane bi manu ghor banai na, like tahan tu Dimapur, Kohima tu osor ase, tahan nabanaile tu kun banabo, hai kene? Kotha tu etu bi ase. Oi be na. Oh, pani eneka hoina bishi moi na rasta eman biya ase na, aya. Ami la bosti ja nisna hoise. Aro building hisab la ghor tu utu ase. Age te moi etu wala tu ase, age te moi bahar te rukhi na video banai thaka tu ase. Hoile manu la ghor ene khushi khushi dekha bole bi napare na. Etu karne napa ase, tai la ghor bahar toh back kurina ahi jaise moi. Sundor ase na jaga toh. Hoise toh guys, eta toh hoise. Etia ami khan aro kote jabo sabo. Tate aro sita ghurai jabo koile toh ba morning 6 baji para ola khan ase moi khan. Olop deri bi bera ase, etia 2 baji hobole ase. Toh hoise, aro alag te beraise koile toh dekhai dibo, nohoise koile etia toh sita Kohima te jabole, moi la hisab te toh sita Kohima jabole ase hola. Tinta bosti para beraise, hoile sob jaga te video toh lobole para nai, battery bi down hoina thakise na, aro battery charge kurise, power bank dina thakise toh. Hoise toh guys, sob manu bhal para thakibi, aro log kori thakibo time pam de. Aji toh aro gorom bi bishi gorom ase, sunlight bishi heat ase. Gorom para bi berabole bi napare. Eneka ase. Toh hoise, dusra time te log pabo. Sob manu alsi nokurina sai thakibi. Bye bye.